brouette de la mort. Dans le soir qui descend, lugubre, à l'infini, les grands agents craintifs ont cessé leur murmure, et ces fous de lutins, que la nuit seule endure, ont soudain détalé devant le char maudit. Il vient du Saint-Michel, tout droit par les tourbières, sans crainte du péril qu'il trouve à chaque pas, en chassant les derniers qui, depuis leur trépas, tourbillonnent en vain dans un vol de sorcières. Car il y a là un anko qui fait taire les plaintes et qui, passé minuit, règne dans les marais, régissant les maudits assez dans les genêts, a surgi tout à coup, balayant les complaintes. Perfide, bégueulneuse, corrigant fanfaron, dans les sentiers moussus qui dansaient la gavotte, entendez vos sœurs rires infernales qui dénotent l'approche de la mort à l'entour des buissons. Mais là-bas, au lointain que les ténèbres noient, la rafale a repris son chant démesuré. Dans un bottemeur endormi, les chiens leur aboient, on s'entend dans le vent passer l'éternité. Les lèzes aux froides eaux, où la fièvre maligne poursuit sans se lasser d'inconstants feux follets, repousse en vergogne un peuple d'intersignes que suivent acharnés de sinistres barbets. Carigal en long coup s'approche et sur sa route, c'est le farouche assaut parmi les saulnins du peuple des damnés réprouvant leur destin, écumant de la rage immortelle du doute. Jusqu'au rack Trivezel, qu'un grincement effraie, un frisson glacial lèche le granit dur, et le chant de l'anko fera taire leurs frais, narguant toute beauté dans l'ombre d'un vieux mur. Le passant égaré sent alors la démence cisailler son cerveau, son cœur se dérégler, tandis qu'Ayunélès, d'un seul coup va lâcher, des hideux messagers la satanique engeance.